Wel, bore da, dyma ni yn Pwythau, Stitchys, yma yn Llanbed, ac efo Helena Gregson. Diolch yn fawr, Helena, am gael dod yma bore yma ac am gytuno i gynnal cyfweliad bach byr efo chdi. Felly, yn ystod y 12 mis diwetha, be di'r heria a sialensau sydd wedi gwynebu chi fel busnes? Wel, o'n i ddim yn credu bydde i byth yn goffo cael am beth fi nôl heddi nawr. Fi wedi bod ar gau am 4 mis. Fi wedi enjoyo amser gytre, achos fi wedi cael yr wyron. Chymod, gallu helpu gyda'r wyron. Ond fi yn lico hapus yn yng ngwaith, so fi wedi penderfynu ail agor. Cofiwch, fi'n cael pensiwn awr, so ond fi yn gwybod bod fi ddim yn barod i reteiro, ynddo fe? Na. Wedyn, yn ystod yr 12 mis diwetha, chi'n gwybod sut ydych chi wedi ymdopi a sut ydych chi wedi addasu o ran eich busnes chi? Wel, fi'n trial pido gadael bobl i ddod i'r siop, fel aros yn y drws, mae bwrdd da fi fyna sanitizer a gloch fach. Os bydde i rownd y cefen neu lan loff, maen nhw'n canu'r gloch a os bydd rhaid iddyn nhw mewn i trial rhywbeth arno, byddwn ni'n gwisgo'r mwgwd a cadw mor bell a gallwn ni wrth yn gilydd, ynddo fe? Mae rhaid addasu achos mae busnes yw busnes, ynddo fe? Yna. A wedyn, i orffan yn sgwrs ni, Helena, sut ydych chi yn teimlo beth ydych chi wedi ddysgu yn ystod yr cyfnod clo ar 12 mis diwetha? Wel, fi'n gwybod bod lot o'r ifanc yn siopa online, ond fi ddim yn. Fi'n licio gweld y denfydd a teimlo rhywbeth. Ond chymod busnes fel hyn nawr, allwch chi beth neud e online, allwch chi byddwn ni ddim yn meddwl ni, ynddo fe? Fi yn hapus i fod nôl, achos fi'n joio cysylltu â bobl a cael chat fach, ynddo fe? Wel, diolch yn fawr i chi, Helena, a ga i ddymuno dda i chi ar y diwrnod cyntaf da chi wedi ail-agor i'r byd ar betws, ac braf iawn gweld Pwythau yn ôl yr agor go iawn. Diolch yn fawr i chi am eich amser bore yma. Good. Nôl at yng ngwaith nawr te.